Ab, leej twg cov me phab ej ces yuav haib kuas haib li ne. Nyob teb chaws Amelikas no ces nim hais tias yog grandpa, yog yawg koob, yog yawg no xwb, tab sis ua cas mus txog tim Nplog teb nim yog phab ej, nim muaj tib co me ntxhais mos mos qaim rawv npab li no ntuj, ntshe yuav tau kiag yus lub me hnub nyoog mus lawm li 20, 30 xyoo. Lub sij hawm no ces yus nim xav kiag hais tias yus yog kiag tus me hluas nraug 25 xyoos, nyuam qhuav zoo li lub paj tawg tshiab xwb os lawm. Mus txog ntua tid ces tej niag kab mob siab, tej niag kab mob ntsws, tej niag ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj ces ua yuav pawv tag nrho yus lub me cev ces sib tsis sib mas ya li ya li npaum nkaus tus me noog yaj yuam, tus me noog dav dub lawm xwb lauj. Ces ntshe tsis xav los lub teb chaws no li lawm lauj. Los txog tim no ces ntshav siab ntshav qab zib rov qab pib nce ces ntshav muaj roj rov qab pib ntau tuaj ces rov qab pib nyob hauv tsev twb tsis xav tawm nraum lub fais mus ncig rau ub rau no lawm na. Tab sis mus txog tid mas haj yau nquag tsis nquag mas taug kev ib hnub los tsis hnov mob qab xib taws li. Txog tim no mas nrog yus tus me pov thoob mus taj laj ib nyuag pliag xwb mas mob mob kawg tawg li, koj mus xwb kuv zaum hauv tsheb os, kuv mam nyob no tos koj no xwb na lawm.